преддверии нашего национального праздника СССР мы с командой решили снять серию подкастов и показать бренды, которые несут якутскую культуру и традиции. И первая наша гостья, основательница бренда Иисус Христос Халамы Нарылы Конду Кыха. Ей в этом году исполняется 65 лет, и она более 20 лет работала в легендарной якутской фабрике Сардана, и все свое мастерство и опыт передала в основании бренда, своего бренда. Үтүө күнүнэн? Үтүө күн буолла, үтүө түстэннэ. Аан бастаан биһиги махтаныахпын баҕарабын. Мин бу ааспыкка ийэм төрөөбүт күнүгэр дьиэ кэргэн били хаартыскаҕа түһүү оҥорбутум. Ол онно аан бастакыннан эһиги маҕаһыыҥҥытын санаабытым. Тоҕо диэтэр манна кэлэн биһиги толору образ, толору тиэргэниэхпитин сөбүн билэр этим. Бу хас да сыл устата кэтээн көрөбүн хайдах сайдыбыккытын уонна онно хайдах эрэ испэр маннык санаа киирбитэ. Бу маҕаһыыны ким тэрийбитэ буолуой диэн сөп. Уонна ону сырдатыахпын баҕарбытым, онно бүгүн уже кэлэн турабыт, билсэн турабыт. Ону хаамай сөхпүтүм диэн били маҕаһыын эрэ курдук буолбака историялаах, бэйэтэ ис хоһоонноох тэрилтэбит. Ну-ка, Аха. Ол иһин буоллаҕына мин бастакы боппуруоһум эһиги ааккыт. Аха. Үтүө күн буолла. Мин аатым Нарылы Куонду кыыһа диэммин. Аха. Чурапчыттан төрүттээхпин, Мугудайбын. Мугудайгын. Аха. Хайдах бу аат эйиэхэ кэлбитэй? Ото бу аат миэхэ уонтан тахса сыл буолла уже паспорынан ылынаммын бэйэм төрөөбүт түөлбэм, бэйэм аҕам ууһун өттүнэн аһа ааттанан бу билигин үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ол эбэтэр ол кэнниттэн буолла ааппын иин бардын ылынан бараммын иис-уус харыстас диэн бу дьэ тэрилтэ тэринэн үлэлии сылдьабын. Нарылы, бу эн хайдах саҕалаабыккын? Бу бастаан сүүрбэччэ сыл фабрикаҕа үлэлиигин, тигэҕит, унтуу тигэҕит, оһуор тигэҕит. Онтон хаһан бу бэйэҥ дьыалаҕын саҕалаабыккын? Бэйэм дьыалабын усенэн антах фабрикада үлэлии сылдьаммын постоянно оҥорор этим. Толкуйдаан оҥорор этим. Араһанай таҥастары да оҥорор этим. Халтура курдук да? Бэйэм кэтэрбин. А, бэйэҥ кэтэргин, аха. Этэрбэстэри буоллаҕына ити оттон в основном туга билэтэ маннык үчүгэй оһуор буоллун диэнтэн саҕалааммыт билэтин оҥоро сатыыр этибит бэйэбит. Айа айабыт. Били туохтара оҕуруолара бэйэ-бэйэлэригэр дьүөрэлэһэр гына диэн. Дьоннор бэйэлэрэ эмиэ баҕа санааларын эмиэ этээччилэр. Холтуура курдук эмиэ үлэлиир этим, аха. Холоро дьоннор заказ биэрэллэр этэ. Вот, онтон була кэнники оннук дьиэбэр олороммун аны элбэх баайы унтуу тигэммин атыылыыр этим эмиэ. Ээ, ол онто хаҕаламмыта. Фабрика кэнниттэн аны дьиэбитигэр эмиэ үлэлиир буоллахпыт дии. Элбээн испитэ үлэм, дьон эмиэ наһаа элбэх киһи түлүпүөн бөҕөччөлөргө били квартира түлүпүөн этэ буоллаа дии. Олох оргуйан олорор буоллар этэ, аны эбээбит Ньурбаттан кэлэ сылдьан эппитэ. Бу эһиги олох дьиэҕит коммутатор дьиэтин курдук телефоҥҥут оргуйан олорор диэбитэ сөп. Ону бии билбэппит буоллаа дии, кырдьык даҕаны оннук эбит дуу диэх курдук. Онтон бу аны наһаа элбэх киһи кэлэр барар буолбута, заказ үһэ заказ. Онтон бу аны тойонум була эппитэ. Биһи уопсайынан олох бэрт туох диэбитэ автовокзал дьиэтигэр олоро курдук киһи кэлии барыы бөҕө диэбитэ. Автовокзал дьиэтигэр диэ. Диэтэ кэлии барыы бөҕө аамысаллыбат, бары заказ, бары туох диэбит курдук сөп. Онтон ээ кырдьык даҕаны диэбитим. Онтон саҥа күтүөт кэлбитэ биһиэхэҕэ кыыһым кэргэн тахсан ол күтүөппүт буола бэйэтэ деятельнэй баҕайы уонна эппитэ давайте кырдьык даҕаны автовокзал буолбаккабыт коммутатор буолбаккабыт туох-туохайын магазиннар иэхайын диэбитэ кини предложение киллэрдэҕэ дии ону мин маҕаһыын иин туһунан улаханнык толкуй суох этэ оҥоробун оҥоробун кэлэллэр кэлэллэр түлүпүөннүүллэр түлүпүөннүүллэр Оннук олордоҕум дии. Онтон аан бастаан туохха иис-уус харыстас буоламмыт дьуолааппын толкуйдаан туохха крестьянскай рынокка Крестьянскай рынокка маҕаһыын бастакы маҕаһыын аха. Онтон арыч улаатаммыт илин эҥэргэ кэлбиппит. Ээ, илин эҥэргэ. Илин эҥэргэ эмиэ наһаа үчүгдүк үлэлээбиппит, онно үөрбүппүт аҕай. Туохпут элбэх баҕайы буолбута атыылаһааччыларбыт бары довольнай, үөрэн-көтөн аҕай кэлэннэр атыылаһаллар этэ. Онтон аны онно тэрбэс эмиэ баара, онно саха таҥаһа эмиэ баара, чоҕордук кэҥээн-кэҥээн аны баппатыбыт эмиэ киһи наһаа элбэх буолла, онтон чэ атын сирдэ булуохай диэммит ити туохха кэлбиппит силуэтка. Ээ, бу билигин турар сиргитигэр дьэ силуэтка кэлбиккит. А теперь, друзья, мы заехали к начинающим молодым предпринимателям. Они, знаете, якутские украшения создают на 3D принтере. Представляете? Давайте пойдемте посмотрим, как это происходит. Plus Time 3D студия Никифоров Николай. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ага. Николай, бу эһиги хаҥа хагалаан эрэр производство буолаҕын? Ага. Ый, ый буола илик запустамда. Ый буола илик, да? Ага. Туу гынаҕытый манна? Ноллана 3D принтердарга пластигынан ол бара оҥоһуктара. То билин бастакы тохпут ыһыахха бэлэмнэнэ дьат. Ыһыахха бэлэмнэнэ Ыһыах чугаһаабытынан связьта. Ол иһин бу ыһыахха сыһыннаах оҥоһуктар оҥортуу дьон бастан туран. Ээ, бу принтерынан харазы бишаттан таһарына. Принтерынан бишаттан таһараҕыт да? Көрөҕүт хайдах үйэ уларыйа турарын да билигин уже принтерынан бишаттан таһаараллар. Чөрө манна кыратык кэпсээрэ туу гыналлары бу мин ха хөбүлүү көрбүтүм диэн манна барыта эдэр оҕолор үлэлии сылдьаллар. Буолла туох уже бэчээтинэн тахыл туохтары оҥоһуктары фурнитуратын хомуйа олоробут. Изделие бэйэтэ сборкаламмат диэн раз оннук тахар. Раз бэлэм буолар да? Минимум киһи үлэтэ минимальный. Киһи үлэтэ минимальный. Ол да элбэҕи оҥорон таһаарархытын сөптө. Күҥҥэ таһаарар объем элбэх. Күҥҥэ таһаарар объем элбэх диэн. Аа, тугу эрэ кэлэн көрөбүт да. Ол онно өссө биир кыыс уруһуйдуу олорор мин көрдөхпүнэ. Да? Уруһуйдьут кыргыттар. Уруһуйдьут кыргыттар диэ. Онно плюс уруһуйдуур маннык таҥаллар. Финишная сборка диye курдук. Минимальная сборка фурнитуратын буоланнык. Киэргэ хомуйан биэрэллэр да. Кыргыттар буоллаҕына хайдах уруһуйдуур буолбуттара, хайдах бупсанан, хайдах туох үөрэҕэ үөрэнэн дуу, хайдах бу сцена маннык идэҕэ кэлбиккитий? То Марианна блин кассирня. Ага, Марианна. Специалист. Северо-Восточный федеральный университетка үрдүк үөрэҕи бүппүт, Ага. Но технология обработки драгоценных материалов ювелирдар, огранщиктар кафедралара. Ээ, ювелирдар. Ол онно уруһуйдааһын да? Уруһуйдааһын, оҥорооһун, токуйдааһына ин барыта. Аха. Уонна бу билигин кэлэн хаҥа бастакы хардыыларгытта үлэҕэ? Эбэтэр үлэлии сылдьыбыккыт тукургутта? Онно манна үлэлии сылдьыбыппыт. Аха. Бэбит туспа баран хаҕалыы. Ээ, бары Биир идеялаах дьоннор мустаммыт хамаанда тэринэ. Биир идеялаах туох ханаалаах эдэр ыччаттар мустаннар бу билиҥҥи хаҥалыы таһымнаах туох производство оҥоро сылдьаҕыт да? Аныгы производство. Аныгы производство. Чэр маны кэтэн көрүөххэ эрэ. Өссө араас өҥнөөх дии иһиэнэ. Любой өҥ таһаарыахпытын сөп. Любой өҥ таһаарыаххытын сөп. Көрүҥ эрэ бу билигин аны 3D принтерынан маннык бэчээттээн таһаараллар. Бу преимуществота диэн пластик көмүскэ преимуществота то хананта чэпчэки болар атаһагар онно ыйааһына чэпчэки холора элбэх киһи тестиитин хаап илин кэбиһэри ыһыахха икки күнү уһа холоро дьыһыах туймаада ыһыаҕа икки күнү уһа подряд илин кэбиһэр кэтэн маахыртахтарына көмүһү именно ыйааһыннаах баай дии онно хүннүлэр олох кэһэйэр үһү Кэһэйэр үһү да бу преимуществота онно ыйааһына чэпчэки ыйааһына чэпчэки сыаната уонна сыаната уонна чэпчэки бу көрөҕүт бэйэбит сахабылар оҕолоро маннык биир санааны түмэннэр саҕалаан эрэллэр. Мин буллаҕына бу бастакы этэрбэһим бу хастаһыллааҕыта били хайдах диэххэ сөбүй муода кэлбитэ дии ол этэрбэһи эһигиттэн ылбытым уонна иккис муоданы эһиги төрүттээбиккит эр киһи ырбаахыта Эр киһи ырбаахыта. Тоҕо диэтэр, били ыһыахха эр дьоннор бары футболканы сылдьаллар этэ дии. Ол иннинэ онтон аныгылыы таһымнаах ырбаахылар кэтэр эһиэхэ баар буолбуттара. Ол курдук эһиги мин көрдөхпүнэ бу сыллар тухары саха таҥаһын биһиэхэ маннык хайдах били популяризация да популяризация буоларыгар биир улахан тэрилтэ буолаҕыт бу сайдаргар эһиги өҥөҕүт улахан диэммин дии саныыбын билигин бу хас сыл буолла эһиги бэйэҥ тус дьиэҕэ барбыкка? А то бу бастакытынан биһиги дьиэ кэргэн наар сахалыы таннарбытын уруккаттан сөбүлүүбүт. 90 сыллартан буоллаҕа дии. Онно була биһи дьиэ кэргэн аан бастакыта улахан түһүлгэҕэ аан бастаан киирбиппит. Бу маннык холобура кэргэним, оҕолорум буоламмыт улахан түһүлгэҕэ Туймаада түһүлгэтигэр киирэммит оннук ити буолла хас сыллаах 2010 хас сыллаахха арыллыбыта дии ити үс хатын ол онно киирэммит биһи гран-при быппыт сөп дьиэ кэргэнинэн уонна ыһыахха наһаа үөрбүппүт бары дуоһуйбуппут уонна буллаана оҕордук сахалыы таҥастаах арай бурдук түһүлгэнэн хаама сылдьабыт Ону дьоннор буллаана оччолорго сахалыы таҥаһы танныбаттар этэ. Бары спортивнай оҕус маннык туохтук боростуойдук киирэллэр этэ күннээҕинэн. Онтон биһи танна сылдьабытын көрөн баран утары маннык эдэр оҕолор иһэллэр этэ. Уолаттар этилэрэ. Уонна эппиттэрэ биир уол. Уай, бу сахалыы танна сылдьар түһүлгэҕэ наһаа үчүгэй эбит дии. Арай бу манна бу Туймаада түһүлгэтигэр бары хахалыы таҥастаахпыт эбитэ буоллар, наһаа да үчүгэй буолуо эбит бу маннык диэбитигэр мин наһаа соһуйбутум сөп. Уонна хайда эрэ ону билигин наһаа өйдүүбүн. Ити бириэмэ ааспыта ырааттаҕа дии букатын. Наһаа өйдүүбүн уонна ылынаммын хайда эрэ оо олох заметка оҥоһуннаам дии бэйэбэр өйбөр оҕустаран бараммын дьэ толкуйдаабытым. Билигин мин холоор бачча хастаахпын диэнтэн саҕалааммын, ол аата мин бу фабрикаҕа уже барытын биллэҕим дии тугун ханныгын уонна сахалыы таҥаска олох түһүнэр эбиппин диэммин ылыммытым. Онтон була мин иис ууһу хайдах эрэ санаабар ыраатта курдук истибит. Истэн Оттон этим ха. бастакыта була биһиэнээр унтуунан үлэлээтэхпит дии, онно саха унтуу диэн этибит. Оччолорго Инстаграм иҥин диэн саҥа тэриллэн эрэр буоллаҕа дии. Ону оказывается страница арыйбыт эбит кыыһым саха унтуу диэн. Аха, уонна ол туох бөҕөтүн хомуйбут, аны Подписчик. Подписчик диэн ааттыыллар аха. Эбит, аны мин чүөдү билбэт буоллаҕым. Киһи бөҕө кэлэр кэлэр, ол подписчиктарга эҥин наадыйбат буоллаҕым. Онтукайым, оказывается, дьонно сүрдээҕин сэргииллэр эбит. Онтон буоллаҕына, аны саха таҥаһын киллэрбиппитигэр буоллаҕына, аны саха унтуу хайдах да буолбат буоллаҕын дии. Ол иһин ити үөрэххэ иҥэ үөрэнэн бараммын, ол бэйэбит туохпутугар сөп түбэһэр гына иис-уус харыстас буолбуппут. Батай Көстүкүн диэн бар. Кини наһаа үчүгэйдик саха руунаҕа үөрэтэр. Ону бу туох аата-суола тугун барытын билэн аһа бэйэбин эмиэ үөрэтэн ааппын-суолбун буллаҕа дии. Онтон дьэ иис-уус харыстас диэн ааты ылынар эбиппин диэн бу иис-уус харыстас аат диэн туох эбитий диэн бу сүрдээх улахан алгыс буолар. Наһаа киһи болҕомтотугар киирэр, үрдүк айыылартан улахан алгыстаах аат буолар. Аха, харыстыс диэн харыстыыһыр диэн да иис-уус. Аха, мин тини баһаалыста быһаарым дии. Иис диэн холобура ол суруллан турар дии. Бу холобура тугунан саха урууна суругунан иис диэн бу өттүттэн ааҕыллар хаһан баҕарар иис уус харыстас диэн бар буолла ол эбэтэр эн иис диэн эн ийэн ууһуттан алгыскын ыллын Онтон уус диэн аҕан ууһуттан алгыскын ыллын уонна харыстаан, ууһатан, тэниттэн, оҥорон дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрт диэн ити таҕыста бу харыстас диэтэ. Ити наһаа уһун ис хоһоонноох уонна ис хоһооно буллаҕына буолар алгыһынан. Оннук эбит Мин буллаҕына иис уус диэн просто иистэн уонна ууһан диэхэ Онтукам олохтун ийэ ууһуттан аҕа ууһуттан Итинник миэхэ наһаа үчүгэйдик ол Батай Көстөкүүн итинник үөрэтэн, үчүгэй баайдык миигин маннык салайан биэрбитэ. Ол иһин мин киниэхэ наһаа махталлаахпын. Манна биһиэхэ холобур араас балаһыанньа буолар буоллаҕа дии. Хорохтор өйдөөбөт дьоннор киирэллэр. Саха таҥаһа диэн темаҕа. Ону бу саха таҥаһа диэнтэн саҕалааммын дьэ мин ол үс оноотун, оһуорун барытын кэпсээтэхпинэ уже наһаа үчүгэй үөрүү киирэр кинилэргэ. Аха уонна кэтэн көрөн бараннар даже маннык олох үҥкүүлээбитинэн бараллар. Аха уонна ой үҥкүүлүөхпүн баҕардым иҥин дииллэр, дьиэрэн кэйдиэхпин баҕардым дииллэр. Онно үөрэн-көтөн наһаа үчүгэйдик атыылаһан тахсаллар. Нарылы билигин буоллаҕына кыратык биһиэхэ эн бу тугуҥ били ассортименыҥ туһунан да кыратык сырдатаҕын. Аха, тоҕо диэтэр мин ону көрдөрүөхпүн баҕарабын. Биһиги бу манна дьиэ кэргэнинэн кэлэн толору. киэркэйиэххэ сөп диэммин билэбин ии суусуһу сөп. Ол ол да үрдүнэн мин көрдөхпүнэ сылтан сыл аайы араас араас моделлэр кэлэн иһэллэр сөп. Ол иһин буллаҕына бу туһунан кыратык кэпсиибит то, но аан бастаан бу маны көрөбүт. Бу мантан саҕалаабыт буллаҕын дии. Бээ Мин Сардаанаҕа холобура үлэлээбитим унтууга уонна бу билэни оҥорорго буоллаҕа дии. Били үөрэхпитин бүтэрэн кэлэн баран биэс кыс буоламмыт «Золотое шитье художественной вышивки» диэни бүтэрэн кэлэн бараммыт Олох үөрэххинэн эбиттии. Киирбиппит уонна киирэн бараммыт ол сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээтэхпит диэбит Онно буолла биһиэхэ аан бастаан дьэ кырдьык сложнай балаһыанньа баар этэ кыайбат диэн Онно былаан толорооһуна диэн баар буолар этэ. Онно качество диэн баар буолар этэ. Онно баар буолар этэ атырка диэн баар буолар этэ. Инньэ гынан барытын дьэ олох көхсүгүнэн билэн хараххынан көрөн, чувствуйдаан, аха, итинник көрөн тигэн бу билигин даҕаны бу Сардаанаҕа иккиэн бииргэ үлэлии сылдьыбыт киһим улларар миэхэҕэ уонна бу тигээһини эмиэ кыргыттар тигэн уонна бэйэм эмиэ тигэн диэбит курдук оҥоробут. Аха, бу барыта илииннэн. Илииннэн да баар, манна бу машинканан да баар. Бу норка кутурга буолар, сүрдээх бөҕө буолар. Кини маннык аалыстан ииннээн хаалбат. Ой, мин сахалыы унтуну наһаа сөбүлүүбүн. Аха, кини кини курдук сылаас биһи дойдубутугар атах таҥаһа суох. Онтон биһиэхэ була бу кыра оҕолортон саҕалаан буоллаа дии бу үрүмэччи курдук маннык наһаа үчүгэй араас размердар кыра оҕолорго элбэх Бу уолаттарбытыгар, улаатан эрэр уолаттарбытыгар буолар, чүөчэлэргэ диэн оҥоробут. Ол быыһыгар манна вышивканы эмиэ эбэбит. Бу традиционнай диэн буолар. Бу традиционнай, аһаа, Бу сахалыы. өбүгэ үгэһинэн оҥоһуллар. Былыр бу маннык холобура туох кэтэллэр этэ быысапкалааҕы эбээлэрбит даже маннык туохтарыгы түүпүлэлэригэр быысапкалыыр буолаллар этэ. Ол оннук туохтаан быысапка эбэн биэрбиппит. Уоннаттан билиҥҥи Бу Туохха аһаа итинник сөптөөх гына куппай арааһынай платье арааһынай көстүүм курдуктар эмиэ манныктары тигэбит Бу бу уже аныгылыы таһымнаах диэн биһи маны ыһыахха эрэ буолбакка көннөрүт кэтэһдьэ. Күннээҕигэ кэтиллэр. Күннээҕигэ кэтэргэ. Кэлиэччиктэргит олох мин санаабар буллаҕына бу тренды эһиги аҕаллыгыт дии Аха, тоҕо диэтэр бу хэлиэччиктэр аха биһи олохпутугар олох киирдилэр. Улахан оруоллаах. Бу буллаҕына холобура геометрический орнамент диэн барыта туох кыбытык курдук быышапка буолар. Сөп. Онно була бу манна киһи дьүһүнүн били дьүөрэлээһинин үчүгэйдик табан оҥордоххо бу хайдахтаах курдук үчүгэй көстүүлээх буолан тахсарый. Бу билигин хас квадраты эһи маҕаһыыҥҥыт? Хас квадрат эбитэ буолуо? Тоҕуһунтан тахха баар быһыылаах. Сүүстэн тахса баар быһыылаах дии. Ону буллаҕына бу маннык ыраас буолбатах буллаҕа дии. Бастакыта дии. Аха, аан бастаан хайда хайдах аҕалаабыккыны. Билигин көрдөхпүнэ улахан ассортимент бөҕөтө Аха, онтон хайдах аҕаламмыта? Халадаайтан саҕалыыр буоллахпыт дии. Онно эр киһи камзолларыттан саҕалаабыппыт. Барытын маннык үчүгэй баайтык былааннаан, тигэн, өссө сайыннаран элбэҕи айан, тутан диэбит курдук истэхпит дии. Бу маннык бу холобура классикаҕа мин наһаа олоҕурабын. Бу былыргы Ойуунускай саҕанааҕы таҥаһы олох наһаа сөбүлүүбүн. Мунна бу маннык холобура бу Маны наһаа сөбүлээн холобура күннээҕигэ аргыый аҕай үчүгэй баайтык далбар хотуттар кэтэ киирдэхтэринэ наһаа үөрэбин. Оннук кэтэ сылдьар дьоннор бааллар. Бааллар, аха. Манна буоллаҕына наһаа үчүгэйдик бу саас 90 саастаах бабушка специально иис-уус харыстас диэни телевизорга наһаа көрөбүн. Мин орто Халыматтан айаннаан кэллим диэбитэ. Хаччыбын бартын мунньаммын диэхтиир. 90 саастаах киһи. 90 саастаах. Наһаа ыраах диэбит да. Онтон кэлэн дьэ үчүгэй баҕайытык алхаан, үөрэн-көтөн атыылаһан барбыта. Наһаа үөрбүт этэ таҥаспытын таннан баран, ону була биһи маннык бу холобура хаарыс солко былааттар бааллар дии. Бу манныкта манныгы ыламмын бэлэх ууммуппар наһаа үөрбүтэ. Адьаһын анараа дойдуга илдьэ барыахпын наада бу маннык былааты диэнтэ саҕала. Оннук ди эбээлэрбит биһи былааттарын наһаа сөбүлүүллэр этэ. Мин эмиэ эбээм былааттаах былааччы. Красота да? Көрүөххэ иҥэр манна уруһуйдуу олороллор. Бу холоро кыргыттар маннык уруһуйдууллар. Бу программаҕа да? Аха. Бу маннык уруһуйдаан бараҥҥыт Принтергэ бэчээт. Бу уже ага, дальше бэчээккэ бэлэмнэнэр. Ага. Подготовка Бу печати. Бу баннык. Эти уруһуйдууллар, анна миэхэ ыыталлар. Онон мин булаан уже бу туохха принтер остуолугар хайдах турарын иинньэбит да. Бэлэмнэ. Бу оннук поддержка диэннэрдээх буолар. Олоро бу. Бу оннук тутуһар туохтардаах буолар поддержка диэн ааттыыллар. Бу оннуктарын иин бэлэмниин поддержкаларын. Олоро бу турар кольцо халгыҥҥа оҥоһуллан тахова бэйэтэ. Ол иһин бу тутуһар сирдэрин бэлэмниибин инник. Бэлэмниигин дьэ. Эн Уже бэчээккэ бэлэмниим. Эн бэйэҥ туох үөрэхтээххиний? А, мин бэйэм үөрэҕим машины и оборудование. Машины и оборудование. Машины и оборудование тоққа Томский политехнический университет үөрэммитим, магистратура. Бастаан СУФУга манна үөрэммитим, ГРФ, бакалавриат, потом магистратура Томскийга үөрэммитим. Ото бу идея хайдах кэлбитэ? Хобби курдук кэлбитэ миэхэ. Аха. Үөрэхпин бүтэрэн баран үллиир там дэбинэ. Механигынан үллиир дьүтүм Роснефка. Онно биир арааһынай оборудованиелары обслуживать диэбит. Онно үллиир дьүтүм онно просто ютубка көрөн маннык бэчээттиэххэ хаппыт. Ону аны бэт төбөҕөр киирбити любой хатаан модельлиэххин эрэ компьютерга. Еще бай технат онно хобби курдук мечтайдатан дьоҥостук. Меха маннык принтер надо этэ. Онно былырын ровно акция түбэһэн чэпчэки хаалсана би принтер бэйэ дьиэбэр. Дьиэҕэ. Аха, онно кыра-кыралаан ону-маны оҥорон кэлэн булбут. Тэ бэйэбэр наадалааҕы, табаарыстарбар наадалааҕы курдук. Онтон толкуйдаан баран арый тоҕо эрэ улахан хоҕуһу тэриниэххэ наада этэ. Ой, наһаа үчүгэй Көрөҕүт биир хоббиттан, аха, эһэ, аха, дьиэҕэ акциянан принтер ылан саҕалаан баран, бу билигин аха, үлэ миэстэтэ таһааран, аха, производство буолан олороҕун. Хамаанда тэринэн. Хамаанда тэринэн. Баран көрүөххэ билигин. Былырыын биир принтер этэ да? Биир принтер этэ. Билигин буолан мин көрдөхпүнэ полный принтер. Хас принтер турарый манна? Манна 14 бар уопсай. 14 принтер да? 14 принтер хамы энники тоққа передокка же принтердер бу туралар. Ага. Бу оннук 10 бар. Бу Элега диэн фирмаха. Ага. Бу оннук тэбистендер. Оннук 10 штука бар. Онно бу 2 улахан бар. Бу фотополимерный принтер диэннэр смоланан бэчээттиир. Ага. Ити эпоксидный смолаҕа диэн. Ага. Ол оннук материалы, грубо говоря. Ага. Только бэчээттиир кини. Бэчээттэн таһаарар. Ага. Бу фотополимердар тураллар. Бу скапка барыта. Ага. Манна арыйан көрдөрөм. Бу оннук бэчээттиир холоро. Бу үлэлии турар. Ээ, бу бэчээттии Бу турар. буоллаҕына бөҕөх уонна ытархалар оҥоһулла тураллар. Бөҕөх уонна ыдарга ол да полный комплект, да? Полный комплект буолар. Бу уже бүппүт изделие турар. Бу буоллаҕына бастыҥа туохтара, чанчыктара. Чанчыктара, бастыҥа чанчыктара да? Хайдах бу сахалыы оҥоһук оҥоруохха диэн санаа киирбитэй? Аты бу хатырдаатар ыннахпыт дьэ. Аха. Түргэн хоһостук запускайданаары, оборот ылынаары сезонный диye кутууда туох кэллэ. Ыһыах чугаһаабытына связь. Ыһыах чугаһаабытына. А так вообще любой тугу баҕарар бэчээттиха. Фантазияҕынан эрэ ограничивайсыгына. Да. Оччоҕуна Олор масына же детальларын бэчээттиэххэ эбэтэр бэдин бу уһанар дьоҥҥо көмөлөһөр вспомогательный ол бу маннык тохтор баа буол. Ким диэн ааттаахтар тыллар. Приспособлениелар диэн буолар да. Оннуктарын оҥортохха тугу баҕарар оҥорохха. Киһиэхэ туһалааҕы барытын. Киһиэхэ туһалааҕы барытын да. Ото уоссанан хайдах туох былааннаахытый? Билигин бу ыһыахха Билигин бастаан ыһыахха оҥортубут. Потом уже көрүөхпүт, онно идеялар бааллар. Ааспыкка уонна маны өйдөөн көрбүтүм. Бу буллаҕына билигин билин ха моднай балеткаларга майгыныыр дии. Аха. Уонна булааны бу Тумустаах. тумустаах. Бу буллаҕына кэпсиим дии. Холобура биһиэннэрэ сайыҥҥытыгар наат эрбэстээх буолбат буоллахтара дии. Эбээлэрбит, ийэлэрбит тапочка тиктэллэр этэ. Онно тапочкаҕа кинилэр маннык тумустууллар этэ эмиэ. Эбэтэр маннык тумуһа суох, просто маннык быысапка оҥорооччулар. Но маннык курдук бу сарыы курдук оҥороллор. Бу биһиэнэ натуральнай буолар, сөп. Натуральнай, манна була киһи атаҕа наһаа удобнай бэйэтэ колодкалаах. Оту мин сөҕөрүм диэн бу аха олох били биһи олоххо кэлэн иһэр аха муоданы аха аха муоданы кытта эһиги дьүөрэлииргитин сөҕөбүн. Аха ону хайдах бу көрөҕүн да тугу били модный журналлары буоллун тугу хайдах бу манна ханаалар кэлэллэри. Онтон киһи ханыыр була урут тугу танныбыттарай Кэннэр-кэннэрэ барыта атах таҥастан бу үөһээ өттүтүгэр дылы бүтүннүү төбөтүгэр дылы хайаан даҕаны сахалыы буолуон наада диэн былыр биһэнэр тугу кэтэһдьибиттэрэ диэнтэн саҕала. Бастаан халадай, онтон атах таҥаһа кэлбитэ диэ. Оһо онтон хэлиэтчик. Бу эмиэ наһаа үчүгэй. Тын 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 тын. Наһаа Ну, олох мааны да мааны. кыыс буоллум дии. Аха. Аха. Уонна буоллаҕына, аха бу ат сиэлиттэн. Ат сиэлэ. Аха. Ат сиэлэ буоллаҕына биһиэхэ саха дьонугар аха били этээччи өссө маннык диэн этээччилэр дии. Космоһы кытта ситимниир диэн. Оннук аха. Космоһы кытта ситимниир диэн. Бу дьөһөгөй сиэлэ буолар эбэтэр кутурга буолар. Аха, бу кини бэйэтэ давлениены эмиэ эмтиир. Холобура эн наһаа ыгылыйа сылдьар буоллаххына уоскутар, аха, бэйэтэ массажтыыр. Эһиги дьиэ кэргэҥҥит бизнеһа буолар буоллаа дии, дьиэ кэргэнинэ. Аха, кыыһым уонна ити күтүөтүм буоламмыт манна бэйэбит кинилэр бу туох өттүн көрөллөр отчуот өттүн уонна бухгалтерия өттүн иһин барытын кинилэр бэйэлэрэ көрөллөр. Мин буоллаҕына бу производствоҕа туох тахсыахтааҕын, туох бүтэн эрэрин, өссө туох атын саҥа сүүрэн киириэхтээҕин ону толкуйдааммын оҥоробун. Ити аныгылыы эттэххэ, били креативный, креативный директор, который били төрүттээбит киһи бу эн санааҥ, эн опытыҥ, эн көрүүҥ манна олоххо киирэр буоллаа дии. Ону буоллаҕына дьиэ кэргэн бизнеһэ буолан, оҕолоруҥ тарҕаталлар элбэх дьоҥҥо. Ото бу атах таҥаһын буоллаҕына кыыһым бэйэтэ сүөбаты толкуйдаабыта. Кини толкуйа уонна ровно сахалыыга сөп түбэһиннэрэр гына өссө бу мантыйатын була бу былыр туох буолла сарыы буолла дии ол иһин була бу спила оҥорон биэрбитэ эмиэ натуральный гына. Бу оһуорун тойун аны кини эмиэ манна наһаа үчүгэйдик бэйэтэ аныгылыы көрүүлээх буолла дии. Ол иһин буоллаҕына удобнай буоллун диэн дьэ бу билигин манныкка наһаа киһи үчүгэйдик тугун саҕалыыр күнүн диэн. Холобура мин наар этэр буоллам тумустаах бу этэрбэс, тумустаах атах таҥас киһиэхэ наһаа үчүгэйдик бэйэн аартыккын арыйар, суолгун тэлэр. Муна баҕа санааҕын толорор диэттэ саҕала. Наһаа үчүгэй. Билигин бараммыт өссө кыратык хайдах бу маннык маҕаһыыҥҥа улахан элбэх ассортименнаах тэрилтэ буолбутун, туох суолларын ааспытын туһунан Нарылыны кытта кэпсэтиэхпит. Оннук аха. Көрөргө куту поэтапно дии бастаан киһи мастерствоны ылар, идэни ылар. Онтон ол идэтэ дьон кэрэхсэбилин ылан аха бизнес сайдар буолар ремесленнический бизнес диэн бу ааттана аха киһи буолаҕына кини киһи талаанын сатабылын дьон сэргээн аха ону бэйэ-бэйэтигэр этэн ону үчүгэйдик көрдөрөн бу билигин хаһан эрэ квартираҕа били автовокзал диэбит курдук квартираттан саҕалаан билигин саханы сахаҕа биир биллэр бренд буолан Иисус Христос буолан турар. Билигин икки филиаллааххыт дии? Икки филиал баар аха. Этэҥҥэ үлэлии турабыт. Аха. Оттон дьон-сэргэ уже билэн-көрөн наһаа үчүгэйдик кэлэн сэргээн, былырыын буолла наһаа үчүгэй туох балаһыанньа буолбута. Америкаттан биир саха уола кэлбитэ. Мин онно Америка олохтооҕунабын, уже кэргэним, оҕолорум бары онно үлэлиибит, үөрэнэбит диэбитэ. Уонна эппитэ, мин сахалыы таҥныахпын баҕарабын, онно Америкаҕа күннээҕибэр диэбитэ. Тоҕо диэтэххинэ, дьоннор бары наһаа үчүгэй бэйэлэрин омуктарын таҥаһын таҥналлар. Көрө-көрө үөрэбин, астынабын диэбитэ. Онно миэхэ үчүгэй хомуһуол наада диэбитэ. Ону мин наһаа үчүгэйдик сахалыы саҥарар сөп. Ону сразу ити 19 үйэтээҕи хомуһуолбун таһаараммын көрдөрбүтүм бурдук. Ону бу маннык бааллар диэммин предлагайдаан истэхпинэ суох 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 миэхэ ити 19 үйэ олох наадата суох миэхэҕэ наада 18 үйэ диэтэ. Хэп. Аны булана наһаа сэргээтим, наһаа үөрдүм айаһан. Как раз онно 16 үйэни саҥардыы тигэ сылдьар этим. Ити Носов кинигэтиттэн. Ити Носов кинигэтиттэн. Били маннык тимэхтээҕи. Тигэ сылдьар этибит. Ону көрөн баран вот, вот маннык наада миэхэ диэн дьэ үөрдэ аҕай. Аны уолбут поэты уп-уһун киһи бирээмэ метр аҕы уонтан быдан тахалаах быһылаах. Уонна буоллаана наһаа үчүгэйдик киниэхэ сөптөөх гына тигэммит. Туох баар атаҕын таҥаһын, ыстаанын, ырбаахытын, һэлээппэтин, камзолун ол 16 үйэтэ барытын таннан аны куһаат курдаах былыргылыы вот оннук таннан быһаҕын аны маннык инньэр кэтэр харысхалын игин барытын кэтэн дэйбиирдэнэн дойдулаабыта ол үлэлии-хамсыы Нью-Йорк олорор киһи. Наһаа үчүгэй дии. Бэйэтин төрүт бу төрүт өбүгэтин таҥаһын симэнэн атын дойдуга хаҥа били хуолун табыла сылдьар киһи оннук илдьэ барбыт диэн наһаа үчүгэй дии. Били күүһүн илдьэ бардаа дии. Бэйэтин өбүгэтин алгыһы алгыһын илдьэ бардаҕа дии. Ону буоллаҕына бу билигин сахалыы били маннык бренднэр элбээн эрэллэр дии. Билигин элбээн. Ону буоллаҕына туох дии аныгыты бу сахалыы аныгытыы брендҥа биһиги тугу булгуччу да булгуччу да буолбатар хаалларыахтаахпытый тугу туттуохтаахпытый дии саныгыт бу хаха тыына баарын көстөрүн курдук. Самое главное киһи айар тутар киһи сөп бэйэтин өбүгэтин үгэһин билиэхтээх. Аха. Кини өбүгэтигэр чугас буолуохтаах. Кини бу бэйэтин холобура ийэтин аҕатын өттүнэн били төрүччүтүн үөрэтэн барытын самое главное ол дии саныыбын киһи төрүччүтүн билэр сахалыы уу сахалыы үчүгэйдик саҥарар муну оҕото уруута барыта уу сахалыы саҥарар буолар буоллахтарына бу кинилэр дьиэ иһинээҕи толкуй дьиэ иһинээҕи маннык таһым диэххэ буоллаа дии. Аһа үрдүк буолар, оччото бу үлэтэ хамнаһа, сарсыарда холобура ол эбэтэр эн тутуһаҕын сарсыардаттан алгыскын. Мин холобура баарын көрбүккүт, аһа ол курдук саҕалыыбыннар күммүн алгыһынан саҕалыыбын. Аһа ол ону тутуһан, дьэ ону билэр киһи хэпти дьоҥҥо тириэрдэрэ, оҥорон тириэрдэрэ кинилэргэ Оло истиҥник киирэр, самое главное. Уонна самое главное да кинигэ сып-сырдыгынан киирэр. Сырдыгынан диэн. Ол ата мин буллаҕана ыламмын били ити кытайдар игин оҥороллор диһэ. Кытайдар игин ыланнар просто ылан оһуордарбытын ылан киккилэччи Олох просто маннык штамповкалаах иһэллэр уонна чэпчэки бааһынаҕа олох просто атылаан кэбиһэллэр дии. Ол буллаҕына ону эһи туох дьаһаныгытый? Ото ити үйэ уларыйааһына үйэ бэйэтин баран иһэр таһыма буолар буоллаҕа дии. Ону киһи хайдах даҕаны ылыныахтаах дии саныыбын. Оннук сыыһа, маннык сыыһа диэн мин итини кыайан этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххинэ, дьон бэйэтин таһымынан, бэйэтин кыаҕынан хайдах, но биһи кытайдартан холобура бу Саха сирэ сүрдээҕин абыранан олоробут дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, кытайдар барахсаттар диэн мин ааттыыбын. Сэп тоҕо диэтэххинэ, бу кырыа кыһыммытыгар төһөлөөх элбэх дьону абырыыллары, аҥардас ватниктарынан. Аха, ол иһин мин кинилэргэ махтанабын. Бардын тини иллээх гына ылынан үлэлээн хамсаан сылдьыахтаах буоллахпыт дии. Ону бардын ол штамповка, ол оннук критикалаан, ол дешевка диэбэккэбит эрэ ким хайдах бэйэтэ ылынарынан олоҕу олорон иһэр буоллаа дии. Онтон ким холобура бу бэйэтин булуон гыныан баҕарар буоллаҕына, төрүччү үгэһин тутуһан, бу хаачыстыба диэбитин, дьэ бу дьиҥнээх тыына баар диэбитин хэпте көрөн бэйэтэ тиийэн атыылаһар. Быйыл чаппараак диэн туох оҥордум. Наһаа үчүгэй эдэрдэр сөбүлээн үнүрүүн дьэ үөрэн аҕа кэлэн ылбыттара. Бырды бэйэлэригэр сөп түбэһэри көрөннөр. Аны кэтэн көрөбүт да? Кэтэн көрөҕүт. Вай, наһаа үчүгэй буолар дии. Көрө көрө. Наһаа үчүгэй дии. Олох көрө. Олох киэркэйэн хаалла дии. Ааха, буолар. Любой таҥаһы ылаҥҥын да бу джинсыны кытта. Аха. Былаачыйаны кытары эмиэ сөп. Былаачыйаны кытта джинсы. Сон да таһынан мааныаххытын сөп тинник Олох красота. Аны туран буланы били нар туохтан надоел болобут ирин кэлин кэбиһэртэн. Ону холобура любой били вечеринкаҕа эбэтэр арааһына юбилей буолар, театр буолар дии. Онно бу маннык ылан эбэн биэрдэххинэ аха бурдук олорооһуна наһаа үчүгүйдүк көстөр. Бу кэннэ гинэ барыта наһаа үчүгүйдүк бурдук наһаа үчүгүйдүк олорон кэбиһэр бу. Кэннинэн туран көрдөр. Дьирдик аха. Вай! Наһаа удобнай. Наһаа үчүгэй Любой тугу таҥаһы кэтэҥҥин Аха, киэргэтэн кэбистим. Киэргэттин. Аха. Уонна барыта бу оҕуруо. Оҕуруоннан Итини көрөллөр да наһаа үөрбүтүнэн бараллар. Онтон буллаҕына бу билигин биһиэнэ бизнес туһунан буолан, аха маннык диэн ыйытааргынам бу мин көрдөхпүнэ билигин оттон эһиэнэ бизнеска сезоннай баҕайбы курдук көрөбүн тастан. Мин тоҕо диэтэххэ били ыһыахтар буолаллар, Бүтэн хаалар. ыһыах бүтэн хаалар. Онтон кыһын хайдах? Кыһын буоллаҕына атыы-эргиэн төһө барарый? Кыһыҥҥы боппуруоска холобура мин маннык диэн этиэхпин сөп. Дьоннор, конечно, биһи онно кыһыҥҥы атах таҥаһын в основном оҥоробут. Били туох иһэ холобура аптина таһа натуральный спилак буоллаҕына бу олох сылаас атах таҥаһа буолар буолар. Ол онно наар унтуунан эрэ бу тыстан бу мантыкайын ыарахан саналах буолар. Буолбакка аны били дьоннорго сөптөөх сыанаҕа сөп буоллун диэн. Холоро школа оҕото буоллун, устудьуон буоллун. Мин кыргыттарым бары хылаайы наһаа үчүгэй этэрбэстэр ити били кэтэбин маннык туохта сиэрэй аха олох хып хылаастар аны удобнайдар түргэн бааты кэтиллэллэр олох хылаайы ону уларытан иһэҕин аха туох атахтара улаатар атахтара улаатар ол иһин буллаҕына хылаайы хаҥаны ыларга таба тыһа унтууҥ былаан хыана буллаҕа дьэ хылаайы уларытарга ол иһин тиэтэрбэстэр наасы бүлүүбүт биһиги Вот, аха, оннук буолар. Уоннаттан кыһын даҕаны сахалыы таҥас сэргииллэр дьоннор тоҕо диэтэххинэ куруутун таннар баар танна сылдьар дьоннор бааллар. Били офиска даҕаны танна сылдьар дьоннор бааллар. Чэ итинник бэйэлэрэ сөбүлээн танналлар. Көрдөхпүнэ, эһиги дьон били айылҕабыт уларыйыытынан бизнескит эмиэ уларыйар эбит дии. Хайын этэрбэс, чараас халадаай ырбаахылар, кыһын буллаҕына кылаас этэрбэс, кыһыҥҥыга сөптөөх таҥастар, ону кыһын эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ туох үөрүүлээх күннэр буолаллар, онно эмиэ дьоннор сахал таҥнар буоллахтара дии. Сыбаайбалар, юбилейдар. Уонна билигин холобура туохтар буолаллар дии. Театрга гин сылдьааһыҥҥа дьоннор үксүн били сахалыы таҥнаһатыыллар. Осеннен наһаа сэргииллэр. Оннук мин буллаҕына улахан куораттарга айаннаатахпына сахалыы ыдарга буоллун, сахалыы маннык симэх буоллун, эбэтэр бу сахалыы элеменнаах таҥас буоллун, дьон хараас эһэргээн көрөр. Хараас ыйыталаһар уонна кэлбит ыалдьыттарбытыгар эн биһи эмиэ бэлэх уунабыт онтукабын наһаа үчүгэй быйыл били былырыын Евразийский ресторанный форум организаторыгар бэлэхтээбитим маннык сахалыы. Ону быйыл Хыл буолан баран көрбүтүм кэтэ сылдьаллар. Ити дии, оннук гынналлар. Наһаа үчүгэй. Биһиги ону бу манан бэйэбит төрүт культурабытынан киэн туттан, бу маннык бренднар үлэлии, сайда туралларыттан үөрэбит. Уонна ото кинилэр бу биһиги тыыммыт буоллаҕа дии, төрүппүт. Буолар. Эһиги буллаҕына бу пластмаһынан оҥороҥҥут атыыга производство диэн былааннанар буоллаххыт дии? Оттон дьоҥҥо туһалааҕа. Под заказ мен оҥоруппун билин сканер ылыныхпыт отарытта бу ыһыахха атыылардаҕына былаан бастакы былааммыт сканер ылынаһаны атыыттан атыы киллэрби хачытынан. Сканер диэн тугуй? Сканер 3D сканер. Холоро маннык обо адьыммыт хээкэйдэр манна ханнара бааллар да аҕалбыттара уже билэр аймахтарым. Адьаммыт пластмасстар тостаан хаалбыт диэн. Аны атлаһарга холоро туспа атламмат туох эрэ микроволновка деталя да туга билиэ или туох эрэ оборудование там блендер тутуохту. Туспа атламмат аны блендерин хүлбэ тыһыынчалаах холоро. Аны восстановигины хаһар. Ол сканерынан именно тостон хаалбыт, аны сканныгын, онно оһох тостуут тугун продолжайда хаҥаттан үүннэрэн таһараан компьютерга. Онно оҥорон бэчээттэн таһараан холор краскалыгын онно бүттэ. Баран дальше тоқон тоҕор оборудованияҕын восстанови гынным. Дальше үлэлиир. Быраҕыллан хаалбат холора. Ол да былааҥҥытыгар, сыалгытыгар диэн Сканер бастакы очередь. Массыынаҕа эмиэ холоро масына крылота пластик тохтаах буолар дефендердаах. Кырдык онно онно тарыйып буолаллар, кусок тостук буолар, бүтэ хаҥа фендер бүтүннүү отлайы хаалый. Ол онно холоро сканныгын кыра кусога тостон түһаабыт, ону восстанови гынным, клейдаатын, шкуркалаатын, краскалаатын дальше восстановлено сылдьабыт. Олор чэпчэки хаҥаны атласпыттаар чэпчэки буолар. Чэпчэки буолар диye. Ол та уопсайынан туох оҥору бизнес идеяҕыт диэн туох наадатын киһи туһалаах пластмасс нөҥүө оҥорорго диэн. Харчаас буоллун, туох эрэ туттар тэрил буоллун. Эбэтэр тор производствоттан уже уһуллуу туох эрэ деталлар им баар буолуохтун. Киһи уже атыыга хоох ханна да булбахан. Ону реверс инжиниринг диэн бар. Үтүктэн ылаан боростуйдук эттэххэ. Үтүктэн ылан хаҥаттан оҥорон таһаарыахха. Оттон маннык бизнес бар диэн ханна эмит көрбүтүҥ дуу эбэтэр Центральная Россия, Россияҕа хайдан эрэ. Аха эрэ Дьокуускайга баарын билбэтим. Бааллар оло кыралаан бар. Ону ин кыра батан бар да. Просто аннык Ютубка көрөн, онно онно Инстаграмҥа көрөн да рекомендация да халлар Россияҕа хайдан эрэр. Бу как бизнес курдук да? Ага, то есть бу Ну, үксүн Россияҕа тохтору, мин көрдөхпө тохтору оҥороллор в основном. Кыра оҕолорго оонньуур бэчээттэн таһаараллар. Аха, оонньуур таһаараллар, аха. Оннук эмиэ таһаарыха, былааҥҥа бар. Былааҥҥа бар диэ. Аха, мин оҕом мечтайдыр, маны 3D принтер ылынан оонньуур оҥорустуом баҕара. Аха. Онно туохтаах требования бар государственный да? Ким эрэ бу оҕо безопасность туга. Оҕолорго 14 саастарыгар оҕолорго оонньуурдара, оонньуур оонньуурдара материала диэн маннык ол требованияҕа из каких материалов оҥоһуллуохтааҕын барыта оһорлоох дьар. Ол биһиэхэ оннук возможность эмиэ бар. Ол именно соответствии с требованиями материал оҥорон таһаарбытынан. Ону эмиэ уже хайыха аккредитация ханан хайыханы в будущем кыра-кыралаан киллэрэн иһиэхпит. Оннук возможность баар. Бу принтердэр позволяйдылар. Онтон бу саҕалааһынын ким үбэлээтэ? Атын баһаас аһаҥа дьыл кэннэ токуйданан баран уже төбөр баһарынан көр хайдар гынан хаалыха наада этэ. Онно инвестор көрдөөн уже инвестор көстүүтүөр шоадык хатнаабыта Ой, наһаа үчүгэй көрөҕүт. Табыллаабыдыр аснаа сылдьабыт. Көрөҕүт, бастаан киһиэхэ идея кэлэр, ону бэйэтэ бу баҕа санаата, аха, кини түбэтигэр улаатан көрөр, ону кимтэн да кэтэһэн олорбот, бэйэтэ баран инвестор көрдөөн, бу бүгүн аха, көрөбүт, аха, саҥа саҕалаан эрэр урбаанньык буолар. Хэп, ону мин бу хахалыы выпускпар именно онно аттараммын эйин көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Тоҕо диэтэр бастатан туран буллаҕына олох сайдыытын таһымын көрдөрөр буолла дии. Билигин олох сайдан бу маннык производстволар кэллилэр диэн көрдөрөр буолла дии. Аха, то есть сахалыы оһуору, киэркэли биһиги илиинэн оҥорор буоллахпытына билигин олох атын материалынан, полимерынан аха, бу бэчээттээн таһаарар эмиэ биһи олохпутугар киирдэ. Аха, ол да бириэмэ сайда турарын көрдөрөр буолла дии. Уонна иккиһинэн бу хаҥа саҕалаан эрэр саха дьоно кэлэн маннык бэйэлэрэ биир санааларын түмэннэр, баҕа санааларын бу идеяны кэпсээн, инвестор булан саҕалаан эрэллэрин наһаа үчүгэй. Ол иһин сырдатыахпын наһаа баҕарбытым бу бастакы саха саха тыынын илдьэ сылдьар тэрилтэлэр туһунан кэпсиирбитигэр. Николай бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүттэн. Мэҥэ Хаҥалас. Силистээх буолан. Аха, Силистээххин. Аха. Ханна оскуоланы бүтэрбиккиний? Оскуоланы эмиэ Төхтүргэ бүтэрбитим. Төхтүргэ бүтэрбитиҥ уонна СВФУ-га киирэн бараҥҥын? Аха. СВФУ-га ГРФ-ны бастаан бакалавриат бүтэрбитим. Онтон уже үрдүтүнэ магистратура Томскайга. Аха, үөрэҕиҥ аата автоматизация диэтиҥ, да? Машина и оборудование. Машина оборудование. Хайдар майгынныыр эбит дии, билэ? Онтон аха, хайыр. Томскайга үөрэнэ сылдьан иккис курска тахан баран үлэҕэ киирбитим идэбинэн. На Роснефка бастаан машинист компрессоров диэн үлэлээбитим, технологический компрессоров машинист. Онно эмиэ сложный высокоточное оборудованиелары кытта үлэлиир. Үлэлээтэҕин, точнее, оннук оборудованиелары. Онно ол кэнниттэн должностьпун үрдэппиттэрэ, биир сыл буолан баран механигынан. То есть уже ремонтнуур обслуживать диир киһи, инженер-механик диэн буолбут. Ол онтуйум туох бэйэтин биэрэр. Көмө баҕатын билин буоланна. То есть меха билин арый боростой диэхэ чэпчэки хаос. Чэпчэтэр ол опытым. Онно ылбыт опытым. Онно тэнээхэ буолуһун. То киһиэхэ мин төбөбөр уже спокойно барыта батар оборудование. Туох хайдах туга хайдах үлэлиирин төбөбөр уже өйдүү раз Раз өйдүү. хаһан ыһан көрбөххөрө диэбит. Ол энитээҥҥи опытым механиктык дьүүт опытым көмөлөһөр инна. Роснефтка үлэлии сылдьар. Аха. Били Билигин мутах. Ото урут этэбин аха. Роснефтка үлэлии сылдьар стабильная хамнаска. Онто этэллэр урбаанньыктар диэн олох халлааҥҥа көтөһөччөр бэйэлэрэ төбөлөрүгэр оҥорон таһаарар дьоннор сөп уонна ол бири хайдах диэххэ сөбүй обычный дьон токуйунан буллаҕына туох диэ Отон үлэлии саамай үчүгэй стабильный үлэлээххин дьэ үчүгэй диэбит курдук дии. Ол гынан баран урбаанньык диэн бу хим биир кини ис сүрэҕэр кэлбит баҕа санаатынан суолугар барар киһи. Ол иһин эйиэхэ наһаа ис сүрэхпиттэн баҕарабын бу суолуҥ арыллан истин, табыллан истин. Дьиэ кэргэҥҥэ тойонноотор тойотторбут, өрө тутар дьоммут, эр дьоннорбут буоллаҕа диэбит да. Дьэ кинилэргэ барыта удобнай буоллун диэнтэн саҕалааммыт бу барыта тыынар таҥастан холобура бу стрейчевэй дии бу туох диэн буолар джинсовый материал диэн буолар. Онно арааһынай ити ырбаахылары сиэҕэ суох, сиэх Тээх диэн. Аха. Наһаа үчүгэйдик ылаллар, сөбүлээн олох. Аан бастакыннан бу маннык ырбаахылары эр киһиэхэ мин эһиэхэ көрбүтүм. Аха, мин эһиэхэ көр... Ой, бу наһаа үчүгэй Бу буллаҕына бу ырбаахым эмиэ ааттаах, эмиэ аата Хорсун. Хорсун диэн. Хорсун диэн сурукта ааттаах. Бу буолна 16 үйэтээҕини билин Носов кинигэтиттэн, Михаил Носов кинигэтиттэн оҥорбутум. Михаил Носов кинигэтэ. Ол да бу таҥастаргын бэйэм моделлигин. Аха, барыта бу моделлара, материалларын тутан-хабан аҕалааһына барыта бу мин буолар. Бу ыстааннарыгар тиийэ бардыбыт холобура. Манын бу ыстааны сөбүлээтилэр, били эр дьоннор түһүлгэҕэ маннык атахтарын эрийэн баран олорооччулар депоза лотоса. Ол олорго дьэ сөптөөх буоллун диэн бу ыстааннарын хаппыкыларыгар кэттилэр да тахсан тиийэннэр наһаа үчүгэй хомуһуолларын кэтэллэр уонна олорбутунан бараллар дии. Бу наһаа үчүгэй дии. Аха, наһаа үчүгэй. Бу була эмиэ сууйуллар, өтүүктэниллэр, эр дьоннорго сөптөөх буоллун диэммин бу маннык эмиэ комбинированнай. Бу маны барытын таҥан оҥоруохха наада. Вышивкатын, тойун, дьүһүнүн дьүөрэлээн, бу эмиэ маннык курдук. Вот, дьэ маны күннээҕигэ да кэтэллэр, ыһыахха да кэтэллэр. Осынан наһаа сөбүлүүллэр маны эдэрдиин, саастаахтыын бары. Оттон дьэ бу камзолларбыт. Аха. Аха. Дьэ мааныты, маан, маанымсыйар. Бу буоллаҕына олох материала наһаа үчүгэй сөп. Самое главное таҥаска, саха таҥаһыгар үчүгэй, достойнай материал буолуон наада. Бу кини була костюмный материал диэн буолар. Бэйэтэ тыынар вискозалаах уонна олох достойно били кинилэргэ көстүүтэ хамыһаардыы көстүү буолуохтаах интеллигент көстүү буолуохтаах. Хамыһаардыы көстүү көстүүнү биэрэр үчүгэй материал. Маннык габардин иин буолан маннык дешевый материал буолбакка олох үчүгэй буолан Көстүүмнэй. Бу була көрүн үс оноолоох диэнэ көрдөрө турабын. Итиннэ була тиээн көрдөрбүтүн оноото хуох. Ону си бу атын модель Бу буоллаҕына эмиэ Носов кинигэтиттэн аха дьэ бу саҥабыт буолар. Бу буоллаҕына бархаттан дьэ кинилэри били биһиги наһаа иннибитигэр уктаммыт, кинилэр кэннилэриттэн хаамар курдук дьэ үчүгэйдик таҥыннарыахтаахпыт. Бэйэбитигэр холобура манан биэс сүүстээх илин кэбиһэр, кэннибит эмиэ хасары сүүстээх диэбит курдугу таннан бараммыт иннитигэр сылдьыа уохтаахпыт дии саныыбын. Мин саныыбын тойону тойон курдук тутан наһаа үчүгэй дии саамай үчүгэй таҥаһы киниэхэ аан бастаан таҥыннаран баран дьэ дьахтар киһи бэйэтэ танныахтаах дии саныыбын. Бу булан Носов кинигэтиттэн 16 үйэтээҕи били уруһуйу уруһуйу оҥорбутун туохтаан тикпиппит олоххо киллэрэн олоххо киллэрэн ити эмиэ олох өр сыл курдук эмиэ туга барбыта үлэтэ диир үлэтэ онтон дьэ производствоҕа таххар буоллаа дии саҕалаан эрэр дьон оҕолор диэбэххин көрөҕүт наһаа үчүгэй кинилэр өссө манна таблицалаахтар көрөҕүт уна ытарҕа полный комплект детский набор, ага, 3D модель өссө даатаннан суруллубуттар. Ага, былааннарын суруйа сылдьаллар. Уонна самое главное гыт ыһыахта. Ыһыах маркет бу сүрбэ сүрбэ биирис июньга буолар. Ханна буоларый? Полтинникка, дворец детства. Ээ, онно бастак. Онно бар буолабыт кэлээн. Ээ, наачуйде. Мин хайдах эрэ ис испиттэн Аха, эһиэхэ туох этэй били как болельщик курдук ыалдьыахпын баҕардым эһиги буллаҕына тоҕо диэтэр урбаанньык буоларга саамай ыарахан бастыгы хардыылар хаҥаҕала атыы барарын курдук дьон баҕатынан таба тайанан туох киһи били оҥорон таһаарарга курдук да ону бу эдэр оҕолор үөрэх үрдүк үөрэҕи бүтэрэннэр биир санааларын холбооннор инвестор буланнар. саҕалаан эрэллэрэ наһаа үчүгэй. Туймаада ыһыаҕар эмиэ баар буолуот. Ээ, Туймаада ыһыаҕар эмиэ баар буолаҕыт да. Миэстэлээхпит онно же. Ээ, хаһыс миэстэни? Дыгын оонньуулара буолар центральный тохтун трибуна диэн. Аха, центральная трибуна. Главный хотон ол центральный трибунаҕа баран истэхэ хаҥас өттүөр. Эргэлэр бааллар дите, ряды сэргэ. Ол хаҥас өттүөр. Онно бастакы... Онно барыта маннык тохтор тура буоллар. Сувенир, аты-эрги зоната. Онно баар буолуот. Уонна нарылы тугу баҕара санааҕын биһи көрөөччүлэрбитигэр этиэҥ этэй? Биһиги бу убастабыллаах бары көрөөччүлэргэ бу биһиги Иис-уус харыстас хампаанньа аатыттан махтанан туран этиэ этибит эһиги бу саха үгэһин, саха холобура хайаан да таҥаһын сабын эрэ диэн буолбакка туох баар уус холобура ити арааһынай мастан оҥорооһуннары итинниги барытын сэргээн, тэнитэн, үйэтитэн, хас биирдии ыалга балаҕан баар буолуон баҕарабын, хас биирдии ыал оҕото, сиэнэ сахалыы чугдааран саҥарыан баҕарабын. Оннук били тыла суох омук хуох диэбиттэрин курдук. Дии, онон буллаҕына, ото ити билигин аныгы олох сүүрээнэ буллаҕа дии тыл сүтүүтэ бу миэхэ даҕаны дэриэбинэҕэ улааппыт оҕоҕо ыарахан олох уу сахалыы хаҥарарга ыарахан оо нарылды кытта бэҕэһээ ытабын сахалыы кэпсэтэбин дьэ хайдах кэпсэтэрбит эбитэ буола дьэ түҥ таҥ саҥарыам дии диибин долгуйан бөҕөтө долгуйан бөҕөтө хин кэпсэтии таҕыста Наһаа үчүгэй. Ол иһин бэйэм эмиэ ханаам үөрэн үөрэн олоробун. Онтон биһиги выпуспут булаҕана тоҕо нууччалыы диэн били элбэх аудиторияны ылаарыбыт сөп. Нууччалыы гынабыт. Биһи Сахабыт сирин туһунан, Сахабыт сирин урбаанньыктарын туһунан элбэх киһи биллин диэн. Ол иһин буллаҕына биһиги основной выпусктарбыт нууччалыы буолаллар. Оттон билигин бу бүгүн сахалыы кэпсэппититтэн наһаа үөрдүм. Онно син сатаатыбыт дии санаатым. Онно оттон били туохтаан махтанан тураммыт, мин этиэм этэ, бу били бренд чааһынай тэрилтэ сайдарыгар көрөҕүт иһигэр история баар буоллаҕына Аһаа, һэп ситим баар буоллаҕына, аһаа, кини киэҥ буолар. Ол иһин буоллаҕына иис-ууһу аһаа, бу били маҕаһыын эрэ курдук көрөр буоллахха да урут бүгүн олох атыннык көрдүбүт. Бу барыта аһаа, сахабыт тыына, кини культурата, традицията диэн аһаа, да бу манна иҥэринэ сылдьар бренд буоларыттан бүгүн наһаа үөрдүм. Ону оттон ити ааспыкка аха таҥна сылдьармын олох сразу өйбөр киирбитэ. Ким маны оҥорбут эбитэ буоллар диэммин. Аа, ону били хороҕор биир икки туох буолбакка эһиги бэйэҕит этэбин былааччыялар, халадаайдар хас биирдиитэ ааттаахтар. Аха, ол иһин бүгүн кэпсэтиибитигэр махтанабын. Онна оттон бу быйыл бу хайын биһиги хамаанданы кытта сахалыы тыыннаах урбаанньыктар туһунан сериялары маннык таһаарыылары таһаарыахпыт. Көрүҥ, сэргээҥ. Мин түмүккэ буоллаҕына эһиэхэ бу бэйэбит иис-уус харыстас бренд таҥаһын эһиэхэ туттарыахпын баҕарабын. Уай, да? Уонна манна баар бэйэҕит арыйан көрөөрүн дии. Ой, наһаа үчүгэй дии. Уонна дии куохтабытын. Көрүҥҥү сайыҥҥы. Аха, сайыҥҥы сумка. Сайыҥҥы суумка. Аха. Манна дьэ олбоххун, тойгун, өйүөҕүн уктаҥҥын ханна баҕарар сылдьаҕын. Аха. Ыһыахха да киириэххитин сөп итинник туттан баран. Аа, олбоххун уураҕын, уу уураҕын. Аха, ачыкыгын, ачыкыгын. Аха, уонна сырдык. Өйүө Өйүө, аха, сырдык. Ой, уонна бу туох эрэ наһаа үчүгэй интэриэһинэй Былааччы да бу Эми арыйан көрүөххүтүн сөп билигин. Аха көрүөххэ эрэ биһиги Сахалыы кофта. Рубашка. Рубашка. Наһаа үчүгэй Хайа, аныгыскы выпуска маны кэтэрэппин. Дьэ уонна бэйэ аныгыскы выпуска как раз сайылыкка барыахтаахпыт онну маны кэтэрэппин. Оннук эбит. Сахалыы тыынна. Туга баар буолуохтаах. Бу размера сылдьар. Ээ, вообще ровно. Аха, уонна буоллаҕына бу холобура Иисус Харыстас бу бэйэбит алгыспыт манна наһаа үчүгэйдик сылдьар. Бу алгыһы баарын быһаарбытым дии. Аха, да. Наһаа махталы кытта өссө илии тутуктаах туох үчүгэй. Үчүгэй баҕайытык эһиги эмиэ үүнүү, үчүгэй баҕайытык үлэҕит хамнаскыт табылыннын, куруутун маннык аартыккыт сырдык буоллун, сылдьар сиргитигэр наһаа элбэх дойдуларынан кэлэр барар буоллаххыт дии. Наһаа үчүгэй компания уолаттардаах эбиккит, аха, бары улахан олох профессионал эбиттэр. Онон эһиэхэ улаханнык махтанабын, ил-эйэ, үтүө түстэннэ. Туско! Туско! Сегодня мы увидели с вами два поколения предпринимателей. Основательницу Иисус Христос, которая всю свою жизнь посвятила э, созданию якутского бренда, и заехали в гости к молодым ребятам, которые объединились одной идеей, и на сегодня они создают якутские украшения э, с новым материалом печатают на 3D принтере. Меняются материалы, инструменты, но неизменным остается одно – это уважение к своим корням. Якутский стиль – это не просто одежда или украшение, это ответ на вопрос, кто мы и откуда мы, и что мы хотим оставить после себя. С праздником!